Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗлтӗр Патшалӑх Канашӗ 114 саккун йышӑннӑ. Вӗсенчен 68-шне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ сӗннӗ. Чашӑк-тирӗк, кӗнеке, утюг. Гиннес кӗнекине лекнӗ Михаил Васильев хӑй ҫине вунӑ пӑт таякан япала ҫыпӑҫтарма пултарать. Студентсем шухӑшласа кӑларнӑ литплей мобильлӗ хушӑмра литература хайлавӗсемпе вылясах паллашма пулать. Часах унта чӑваш ҫыравҫисен сӑвви-калавӗ те пулӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Улатӑрта пулчӗ. Хулан юсаса ҫӗнетнӗ музейӗпе паллашрӗ. Улатӑрта хӳтӗлев дамби тӑвас ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Хулан айлӑмра вырнаҫнӑ пайне шыв илес хӑрушлӑх ҫулсерен тухса тӑрать. Тӗп сӑлтав – Улатӑрпа Сӑр юханшывӗсен таврашӗнче юр хӑвӑрт ирӗлни. Пенза тӑрӑхӗнчи Сӑр гидроузелӗ урлӑ тухакан шыв та Улатӑрти шыв шайне хӑвӑрт хӑпартассине витӗм кӳрет. Хулана ҫурхи шывран сыхлас тесен хӳтӗлев дамби кирлӗ. Проектпа килӗшӳллӗн унӑн тӑрӑшшӗ 7820 метр таран пулмалла. Вӑл 700 ытла пурӑнмалли ҫурта ейӳ вӑхӑтӗнче хӳтӗлеме май парӗ. Анчах та хатӗрленӗ проектра ҫитменлӗхсем пур. Хула ертӳлӗхпе ирттернӗ канашлура вӗсене пӗлтересси ҫинчен калаҫрӗҫ. Кун пирки сире тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашӗн ертӳлӗхӗпе тата парти фракцийӗсен хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӗп калаҫу иртнӗ ҫулхи ӗҫсен пӗтӗмлетӗвӗ тата кӑҫалхи тӗллевсем тавра пулчӗ. Ӗҫ тӑвакан тата саккунсем йышӑнакан тытӑмсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесен кӑна республика сулмаклӑ утӑмсем тума пултарӗ. Депутатсемпе министрсем уйӑхра пӗр хутчен сессисенче кӑна мар, ӗҫлӗ ларусенче час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫыннисен пурнӑҫне усӑ кӳрекен саккунсене те пӗрле ҫырмалла. Халӗ ҫапла пулса пырать те. Пӗлтӗр йышӑннӑ 114 саккунран ҫуррине ытла 68-шне республика Пуҫлӑхӗ хушнипе правительство шайӗнче хатӗрленӗ. Саккунсен пахалӑхне палӑртакан тепӗр кӑтарту – вӗсем тӗлӗшпе тӗрӗслекен тытӑмсем, калӑпӑр, прокуратура, шалти ӗҫсен министерстви, юстици управленийӗ нимӗнле кӑлтӑк та тупса палӑртманни. Иртнӗ ҫулхи кӑткӑс лару-тӑру Патшалӑх Канашӗн ӗҫне те ҫӗнӗлӗхсем кӗртме хистенӗ. Палӑртнине пурпӗрех вӑхӑтлӑ тума пултарнӑ халӑх элчисем. Ҫынсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ саккунсен шутне вӑрҫӑ ачисене тимлӗх уйӑрнине, республикӑри ача амӑшӗсене паракан укҫа виҫине ӳстернине тата, паллах, пандеми вӑхӑтӗнче усламҫӑсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх панине кӗртмелле. Вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан саккунра ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем пулӗҫ. Олег Николаев ҫак ушкӑна кӗрекен хисеплӗ ҫынсене коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа тӳленӗ чухне хушма ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва татса пама сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ депутатсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫынсемшӗн уҫӑмлӑ пулмаллине палӑртрӗ. Ку енӗпе тӗрлӗ ыйтупа тӑтӑшах ирттерекен халӑх итлевӗсем усӑллӑ пулӗҫ. Кунта район-хула ертӳлӗхӗн тытӑмне ҫӗнетесси те кӗртет. Калӑпӑр, халӗ муниципалитет тата администраци пуҫлӑхӗсем пӗр ҫын пулмалла текен шухӑш анлӑ сарӑлнӑ. Ӑна общество палатинче те сӳтсе яврӗҫ. Ял ҫыннисем вӑхӑта Мускавринчен пӗр сехет малараха куҫарма сӗнеҫҫӗ. Промышленноҫра тӑрӑшакансем вара хирӗҫ. Ҫак ыйтӑвӑн уссипе сиенне те депутатсен ытти тытӑмсемпе пӗрле сӳтсе явмалла. Патшалӑх шайӗнче йышӑну тӑвиччен вара ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлмелле тата шута илмелле. Патшалӑх Канашӗн пӗлтӗрхи ӗҫӗ курӑмлӑ. 2021 ҫулта та республика парламенчӗн тухӑҫлӑ пулмалла. Ҫитменнине тата кӑҫал депутатсене суйламалли тапхӑрта. Эппин, халӑх шаннине тӳрре кӑларас тесен вӗсенчен кашнинех ҫанӑ тавӑрса вӑй хумалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин. Куславкка районӗнче кӑҫал чӗмсӗр чикӗ тӑвакансене халалланӑ астӑвӑм комплексӗ ҫӗкленмелле. Хальлӗхе мемориал мӗнле пуласси паллӑ мар-ха. Паян ҫамрӑк художниксемпе архитекторсенчен сӗнӳсем кӗтеҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ Раҫҫей шайӗнчех иртет. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккин чи пысӑк пайӗ Чӑваш Ен урлӑ выртнӑ. Хӳтӗлев чикки Куславкка, Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Улатӑр тӑрӑхӗсемпе иртнӗ. Вӑл Ульяновск облаҫне ҫитиччен тӑсӑлнӑ. Архитекторсемпе скульпторсен умӗнче калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ тӗллевсем. Асӑну комплексӗ тылри халӑх паттӑрлӑхне сӑнламалла. Конкурса хутшӑнас текенсенчен нарӑс уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен проектсем кӗтеҫҫӗ. Ҫанталӑк сивӗ тӑнине пӑхмасӑр Кӑшарни уявӗнче шыва кӗрсе тасалас текенсем йышлӑ пулӗҫ. Йӑлана пӑхӑннипе танах хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки те манмалла мар. Кӑҫалхи Кӑшарни каҫӗнче пӑтӑрмахсем пулман. Кӑшарни каҫӗнче шыва кӗрсе шар курса тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтакансем пулман. Шупашкарти кӳлемӗшри вакӑсенче шыва кӗрес текенсем йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Республикӑра Кӑшарни уявне паллӑ тума вакӑсем патне 8000 ытла ҫын пуҫтарӑннӑ. Кӑшарни уявӗн каҫӗнче нимле инкек-синкек те пулмарӗ. Ҫынсем пурте ӑшӑ кӑмӑлпа ҫак сивӗ ҫанталӑкра вакӑ хирне килчӗҫ, шыва кӗрсе тухрӗҫ. Хатӗрленӗ палаткӑсенче тумтир улӑштарса ӑшӑнса илчӗҫ. Шупашкар хулине илсессӗн Атӑл юханшывӗ ҫинче 4 купель хатӗрлесеччӗ. Ҫак купеле кӑшарни каҫне Шупашкар хулинче 4000 ытла ҫын килчӗҫ уяв паллӑ тумашкӑн. Вӗсем хушшинче вара 800 ҫын патне шыва кӗрсе тухрӗҫ. Нимле инкек те пулмарӗ, хӑрушсӑрлӑ иртрӗ. Ҫынсем пурте ырӑ кӑмӑлпа вака кӗрсе тухнӑ хыҫҫӑн сывлӑха ҫирӗплетнӗ майӑн килелле каҫхинелле майӗпен утрӗҫ. Тутарстанри Пӑва районӗнчи Рункӑра пурӑнакан чӑвашсем те кӑшарни йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ, ҫулсерен вакӑ касаҫҫӗ. Рункӑ ялӗн хӗррипе иртекен Хырла Сӗвене юхса кӗрет. Ял хастарӗсем ҫулсеренех пухӑнса бензопӑчкӑсемпе тата ытти ал хатӗрӗпе усӑ курса эрешлесе пӑр касаҫҫӗ. Хӗрес те илемлетеҫҫӗ. Кӑшарни кунӗнчи шыв чир-чӗре сиплет, вӑй-хӑват хушать. Ҫапах та кӑҫал кӑшӑллӑ вируса пула ҫынсене шыва кӗме сӗнмен. Апла пулин те хастар рункӑсем пуҫ усмаҫҫӗ. Эпир чӑвашсем! Эпир рункӑсем! Пурнӑҫа хамӑр тӑватпӑр! Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Ура! Ӗлӗкрех халӑхра качака чухӑнсен ӗни тенӗ. Паянхи пурнӑҫ чӑнлӑхӗ вара урӑхларах. Ялсенче чылайӑшӗ ӗне усрама пӑрахса качака тытать. Чи хастаррисем качака фермисем те йӗркелеҫҫӗ. Шӑпах ҫак йыша кӗрет те Муркаш районӗнчи Сергей Журавлев. 2016 ҫулта вӑл ҫемье фермисене паракан гранта тивӗҫнӗ. Хуҫалӑх йӗркелесе янӑ. Унӑн паянхи ӗҫ-хӗлне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса килчӗ. Фермер хуҫалӑхне аталантарма Сергей Журавлев 2016 ҫулта патшалӑх пулӑшӑвӗ илнӗ. Грантпа усӑ курса тата хӑйӗн тӳпине хывса ҫемье вити туса лартнӑ, тимӗр ут туяннӑ. Витере фермер ӑратлӑ качакасем тытать. Вӗсен йышне ӳстерме тӗллевленӗ. Хальлӗхе мӑйракаллӑ вӗтӗ выльӑх хисепӗ 130 пуҫ пулсан ӑна 300-алла ҫитересшӗн. Сӑвакан качакасен шучӗ паян 55. Вӗсене 200 пуҫ таран ӳстересшӗн. Тӗллеве пурнӑҫлама нимӗн те чӑрмантармалла мар. Хуҫалӑхра 120 гектар ҫӗр, унта нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫитӗнет. Ҫула пулсассӑн мӗнпеле тракторпала ӗҫлетӗп, тракторист шучӗ. Утӑ ҫулатпӑр, пуҫтаратпӑр, типӗтетпӗр. Хӗлле пулсассӑн юр, юр ҫавнашкал ӗҫсем и тӑрантармалла, ҫитермелле. Ҫавнашкал ӗҫсемпеле ӗҫлетпӗр. Журавлев фермер хуҫалӑхӗнче виҫӗ ҫын ӗҫлет. Вӗсем пурте Тяпакасси ялӗнчен. Ӗҫ вырӑнӗ юнашар пурри савӑнтарать пӗлтереҫҫӗ вӗсем. 50 качакаран пуҫарса янӑ хуҫалӑх малалла ҫирӗппӗн утать. Талӑкне кунта 100 литра яхӑн сӗт сӑваҫҫӗ. Качака сӗчӗ артрит, шӑмӑ сыпписен чирӗ, ӳт-тир чирӗсем аптратсан усӑллӑ-мӗн. Сергей Владимирович качакасемпе ӗҫлеме ансат пулнине калать. Кашни качакине ятран чӗнет фермер. Вӗсем питӗ ӑслӑ, анчах тем килӗшмесен хӑйсен кӑра ҫиллине кӑтартма та пултараҫҫӗ. Ҫӗкленӗ витере ӗҫлемелли сахал мар. Тырӑпа пахча ҫимӗҫ усравӗ тумалла, сумалли пӳлӗме хута ямалла. Хуҫалӑха малалла та анлӑлатса пымалла, тет качака ӗрчетекен. Ҫак тӗллевпе Сергей Журавлев ялти картиш кооперативпа ӗҫлет. Йышпа ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшӑвӗ те чылай нумайрах лекет. Вӑл пулӑшать пӗчӗккисене, карам пӗчӗккисене калать, фермерсене калать. Эсир пӗрле пухӑнса тет, сен кооператив тумалла. Мӗншӗн тесен эсир тет продукци тума вӗренсе ҫитрӗ, анчах ҫав продукцине сутмашкӑн сире халь кооператив тумалла. Ҫамрӑки ҫак кооперативсене вӑл пысӑк укҫа уйӑрса пама хатӗр. Ҫав чтобы кооперативсем пӗрле пухӑнса вӗсем или сӗт цехӗ тумалла, е аш-какай цехӗ тумалла, е купӑста тирпейлемелли цех тумалла, или хулара илмелле магазин, или логистический центр тумалла, ҫавсемпе пулӑшать вӑл. Ку пулӑшӑва пӗчӗк е вӑтам усламҫӑсен реестрне кӗрекен кашни предприяти илме пултарать. Агроинновацисем предприяти грант илме хутшӑнакансене кирлӗ хутсем хатӗрлеме пулӑшать. Ку кӑна та мар. Кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен кашни кӗҫнерникун 10 сехетре патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе мӗнле усӑ курмаллине ятарлӑ семинарта вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Салманов. Студентсем пандеми вӑхӑтӗнче пушӑ лармаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультетӗнче пӗрремӗш курсра вӗренекен Анна Маслова тепловизорпа усӑ курса биометрика терминалӗ шухӑшласа кӑларнӑ. Ку хатӗр студентсемпе вӗрентекенсем университета миҫере кӗнине, тухнине йӑлтах палӑртать. Унсӑр пуҫне ҫын маска тӑхӑннине е хӳтӗлевсӗр пулнине уйӑрса илеет. Ӳт-пӳ температури пысӑк пулсан вӑл ҫыннӑн ҫулне пӳлсе лартать. Анна Маслова ку аппарата кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫласанах шухӑшласа кӑларнӑ. Университет ӗҫченӗсемпе пӗрле ҫак проекта грантсен конкурсӗнче ҫӗнтерсе пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫӗнӗ терминал контактсӑр ӳт-пӳ температурине виҫмелли тата маска тӑхӑннине тӗрӗслекен ятарлӑ техника. Ҫак терминал вӗреннӗ ҫӗре кӗрекен ҫынсене тӗрӗслеме пулӑшать. Хальлӗхе ку терминал экономика факультетӗнче кӑна, малашне ку ятарлӑ техникӑпа урӑх факультетсенче усӑ курӗҫ. Экономика факультетӗнче 2 уйӑх тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн терминала сутма пуҫласшӑн тет Анна Маслова. Ӑна ҫӗнетес шухӑш та пур. Малашне вӑл ҫынсене пӳрне йӗрӗ тӑрӑх та палласа илме пултарӗ. Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Александр Итюков, Республика. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсен тепӗр ҫитӗнӗвӗ вара литературӑпа ҫыхӑннӑ. Александр Пушкин, Лев Толстой, Михаил Булгаков. Вырӑс классикӗсен хайлавӗсемпе усӑ курса ҫамрӑксем мобильлӗ хушӑм хута ярас тӗллевлӗ. «Литплей» ҫӗнӗ проекта вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультетӗнче вӗренекенсем шутласа кӑларнӑ. Халӗ унӑн прототипӗ хатӗр. Ҫак проектӑн тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксене кӗнеке вулама, литература хайлавӗсене вулама хӑнӑхтарасси. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, паянхи ҫамрӑксем ларса кӗнеке тытса вуласшӑн мар. Кунта вӗсем тӳрех икӗ мулкача тытма пултараҫҫӗ: вулаҫҫӗ тата выляҫҫӗ. Мобильлӗ хушӑмри вӑйӑ литература хайлавӗсем ҫинче никӗсленнӗ. Вӗсене вуламасӑр ыйтусене хуравлаймастӑн. Хуравӗ тӗрӗс мар пулсан пӗр утӑм каялла чакса пыран. Шупашкарти шкулсенче ӑс пухакансем асӑннӑ проектпа усӑ кураҫҫӗ те ӗнтӗ. Вӗрентекенсем те, вӗренекенсем те кӑсӑкланаҫҫӗ унпа. Ачасен ӳсӗмне шута илсе хушӑмра тӗрлӗ хайлавсем пулӗҫ. Студентсен тепӗр тӗллев те пур. Малашне чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсене те кӗртме палӑртаҫҫӗ унта. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫулсеренех пултаруллӑ яш-кӗрӗме республика Пуҫлӑхӗ ятарлӑ стипендипе хавхалантарать. Олег Николаевӑн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫак укҫана кӑҫал пин ҫамрӑк илсе тӑрӗ. Ҫак йышра пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем те пур. Вӗренӳре, спортра, общество пурнӑҫӗнче хастарлӑхпа, пултарулӑхпа палӑракан ҫамрӑксем республика Пуҫлӑхӗн стипендине илсе тӑрӗҫ. Унӑн йӗркине кӑҫал ҫӗнӗлӗх те кӗртнӗ. Иртнӗ ҫулсенче хавхалантаракан укҫана пӗрре тивӗҫнӗ ҫамрӑксем халӗ ӑна тепӗр хутчен илме пултараҫҫӗ. Паллах, ҫитӗнӗвӗсем курӑмлӑ пулсан. Хастаррисен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн редакторӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Юлия Адюкова. Кӑҫал пике ҫак стипендине иккӗмӗш хут илме тивӗҫ пулчӗ. Эпӗ тӗслӗх илсе пыракан ҫынсем ҫак стипендине 3-4 хутчен те илсе курнӑ. Манӑн та ҫакнашкал ӗмӗт пулнӑ, ҫак стипендине пӗр хутчен ҫеҫ мар, 3-4 хутчен те илсе курас килетчӗ. Халӗ тинех те манӑн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Ман шутпа, ҫакӑн пек стипенди пани вӑл ҫамрӑксене питӗ кирлӗ, вӑл питӗ хавхалантарать малалла ӗҫлеме, ҫитӗнӳсем тума. Эпӗ те хам виҫҫӗмӗш курсра вӗренетӗп халӗ. Университет пурнӑҫӗнче те, студент пурнӑҫӗнче те яланах хастар пулма тӑрӑшатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ир пулсан кӑларӑма ертсе пыракан Дмитрий Вирьяловпа Мария Шагарова чи маттуррисен йышӗнче. Кунран-кун ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе палӑракан ҫамрӑксем хавхалантаракан укҫана тивӗҫессине шанма та пултарайман. Стипендине илме тивӗҫ пуласса эпӗ, паллах та, шанман, ҫапах та ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑшӑн чӗререн савӑнтӑм. Халӑхра калаҫҫӗ ӗнтӗ, ҫамрӑксене ҫул уҫса памалла теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине республикӑри хастар та пултаруллӑ пин яш-кӗрӗме пани, ман шутпа, ҫав тери кирлӗ, ҫав тери сумлӑ. Пӗлсех тӑратӑп, кашни регионтах ҫакӑн пек сумлӑ стипендине пуҫаруллӑ ҫамрӑксене уйӑрса памаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра вара вӑл пур. Чӑваш Ен наци радиовӗн музыка редакторӗ Ирина Лампасова та стипендиат ята тивӗҫрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине тӑваттӑмӗш хут тивӗҫессе шутламан та. Ҫапах та 2020 ҫулта пӗлтерсессӗн татах та документсене тӑратма май пур тесе эпӗ те хамӑн ӗҫтешпе пӗрле хатӗрленме пуҫларӑм, йӑлтах хатӗрлесе ҫитерсе ҫак стипендине тӑратрӑм. Питӗ савӑнтарать. Ҫав самантрах малалла ӗҫлес килет, туртӑм пысӑкланать, хавхалану туйӑмӗ те ӳсет. Стипенди виҫи кӑҫал 1830 тенкӗпе танлашать. Ӑна ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе уйӑхсерен тӳлесе тӑрӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакан ҫамрӑксен малашлӑхри тӗллевсем те пысӑк. Вӗсем республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурс-ӑмӑртура та ҫӗнтересшӗн, пӗлтерӗшлӗ проектсем шутласа кӑларасшӑн. Эпир ҫак стипендине тепӗр ҫул та илме тивӗҫ пуласчӗ тесе тӑрӑшса ӗҫлӗпӗр, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Гиннес рекорчӗсен кӗнекине чылай ҫыннӑн пултарулӑхне, хӑйне евӗрлӗхне сӑнлакан пулӑмсене кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентешсем те пур. Михаил Васильев ҫине пӗрре пӑхсан вӑл ытти ҫынсенчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть пек. Ҫывӑхрах паллашсан вара чӑннипех те тӗлӗнетӗн. Хӑй ҫумне тӗрлӗ япалана магнит евӗр ҫыпӑҫтарма пултарать вӑл. Чашӑк-тирӗк, кӗнеке, утюг, кил-ҫуртри тата ытти нумай-нумай япала. Михаил Васильев кӗлетки вӗсене ҫӑмӑллӑнах хӑй ҫумӗнче тытса тӑма пултарать. Это мелочь 43. Кӗлеткен хӑйне евӗрлӗхне Михаил пӗрремӗш хут 33 ҫулта асӑрханӑ. Малтанласа вак-тӗвеке кӑна ӳт ҫинче тытма пултарнӑ пулсан, паянхи кун вара 100 килограмм ытла таякан япаласем те кӗлетке ҫумне ҫыпҫӑнсах лараҫҫӗ тейӗн. Мрамор плитана та тытса тӑма пултарать кил хуҫи. Организм хӑйне евӗрлӗхне физика саккунӗсем те ӑнлантарса параймӗҫ ахӑртнех. Анчах та ку вӑл пурнӑҫпа туллин киленме пачах та чӑрмантармасть, тет арҫын. Гиннес рекорчӗсен кӗнекинче хальлӗхе ҫакӑн йышши пулӑмсенчен Михаил лартнӑ рекорд ҫеҫ. Хӑй ҫине 165 килограмм таран ҫыпӑҫтарса йӑтма пултаракан тӗнчере те урӑх ҫук. Ҫак ҫитӗнӗве тунӑ чух Михаил Васильев хӑй вара 68 кило кӑна тайнӑ. Чӑваш халӑхӗ ӗмӗт-шухӑшне, илеме еплерех ӑнланнине тӗрӗре сӑнланӑ. Тӗрӗпе чӑвашсем тумтире ҫеҫ мар, пӳрт ӑшчиккине те илемлетнӗ. Шӑпах ҫавнашкал пӳртре пурӑнать те Вӑрнар районӗнчи Ҫӗрпел ялӗнче Валентина Гаврилова. Тӗрленӗ турӑшсем, кавирсем, картинӑсем, алшӑллисем кунта йӗри-таврах. Тӗрлени маншӑн кӑмӑла каякан ӗҫ, вӑл мана вӑй-хӑват парать. Алӑра йӗппе ҫип пулсан чунра канӑҫлӑх, лӑпкӑлӑх хуҫаланать. Вӑхӑта та усӑллӑ ирттерес килет, пӗлтерет Валентина Алексеевна. Виҫҫӗмӗш класра вӗреннӗ чухнех тӗрлеме вӗреннӗскер малтан вӑл пӗчӗк татӑксем, ӳсерехпе калӑплӑраххисене тӗрлеме пуҫланӑ. Ачалӑхри пӗрремӗш эрешсем халӗ те куҫ умӗнчех, тет тӗрӗ ӑсти. Мулкач тӗрленӗччӗ ача чухне пӗчӗкрех чух. Ак ҫакӑн мӑнӑш пулмалла ҫапла тӑваткаллӑн те. Ун чухне кун пек канвай пулман. Пир ҫине тӗрлеттӗмӗрччӗ. Пӗрчисене шутласа. Халь канва ҫине мӑн кунта сразу паллӑ тӗрлеме пулать. Валентина Гаврилован амӑшӗ те, кукамӑшӗ те тӗрӗ ӑстисем пулнӑ. Вӗсемех хӗрне пӗчӗкренех ал ӗҫне хӑнӑхтарнӑ. Валентина Алексеевна мӑшӑрӗпе виҫӗ ача пӑхса ҫитӗнтернӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтернӗ. Ҫапах та ялта пурӑнсан та чун киленӗҫӗ валли яланах вӑхӑт тупнӑ. Ман хуняма анне лайӑх пулнӑ. Мӑшӑрӑн амӑшӗ питӗ лайӑх хӗрарӑмччӗ. 90 тултарсан вилчӗ, эпир 29 ҫул пӗрле пурӑннӑ. Питӗ лайӑх хӗрарӑм. Ачасене вӑл, вӑл пӑхнӑ, хам та пӑхнӑ-ха. Ну, вӑл мана тӗрлеме кин, эс ӗҫле, эп ачасемпе хам ҫӳреп тетчӗ. Ачасемпе вӑл ҫӳретчӗ те эп тӗрлеттӗмччӗ. Ҫавӑн пек пурӑннӑ эпир. Питӗ лайӑх пурӑннӑ хунямапа. Ҫиччӗмӗш теҫеткере пыракан Валентина Гаврилова тӗрлес енӗпе кӑна мар, тухьясем, масмаксем тӑвассипе те маттур. Ӗҫӗсемпе вӑл районти кӑна мар, республикӑри куравсене те хутшӑннӑ. Хӑйӗн ӑсталӑхне вӑл мӑнукӗсене парса хӑварасшӑн. Телее, вӗсем те ал ӗҫӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Тӗрӗ ӑстин тепӗр тӗллев те пур. Вӑл чӑваш тӗррине алла илесшӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче Александр Мухин Чебоксарский ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. 300 ытла картинӑран тӑракан экспозицире вӗрентекенпе унӑн вӗренекенӗсен ӗҫӗсем. Пӗр пӳлӗмре темиҫе теҫетке картина ҫакӑнса тӑрать. Вӗсен калӑпӑшӗ ҫав тери пӗчӗк пулнӑран куракансем ӗҫсене ятарлӑ пысӑклатакан хатӗрсемпе усӑ курса сӑнаҫҫӗ. Ку ӳнерҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗ. Миниатюра картинӑсем ҫырас ӗҫе Александр Леонидович 20 ҫул каяллах пуҫӑннӑ. Халӗ вӑл Мускав хулинче тӑрӑшать. Шупашкара час-часах килсе ҫӳремест пулсан та хӑйне Чӑваш Ен ҫынни тесе шутлать. Кӑна унӑн Чебоксарский хушамачӗ ҫирӗплетет. Ӑста ӳнерҫӗ ӑна ахальтен суйласа илмен, хӑй ҫуралса ӳснӗ хулапа мухтаннине кӑтартас тенӗ. Александр Мухин тӑватҫӗре яхӑн картина ҫырнӑ. Ытларах сӑрӑпа тата кӑранташпа ӳкерме кӑмӑллать вӑл. Храмсемпе монастырьсем, хула урамӗсем унӑн пултарулӑхӗнче паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене сӑнарлани халӑх пуянлӑхӗпе кун-ҫулне упраса хӑварма пулӑшасса шанать вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Сергей Копеев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.